Soal, padum peukara fardu iman dan keuseumpurnaan iman? Ya, itanyong bak tanyoe. Jadi, padum peukara peureulée iman dan keuseumpurnaan iman? Jadi, baru seumpurna iman tanyoe padum peukara beuna sajan tanyoe. Tajaweueb bak jih, berarti bahasa Indonesia. Harab jih meujawab geusingkat. Lhée peukara. Nyan, nyan sering terima kasih, insya Allah. Soal toh-toh lhée, jaweueb takheun ngon lidah nyang phon, nyang keudua uyueb ju, tabeunar ngon até, keulhée tapeubuet ngon anggota. Nyang peutama ilée, tanyoe iman berarti tapeucaya Allah, tapeucaya sidroe. Allah tapeucaya bahwa geupeujeuet langét ngon bumoe. Toh dalil, Allahullazi khalaqas samawati, kan? Tapeucaya, kan? Tapeucaya, óh lheueh tapeucaya, takheun lidah, lôn peucaya. Takheun lidah. Pat takheun, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar." Nyan ka iman. Nyan ka iman. Iman patéh. Iman patéh. Peutama ilée tapatéh ngon lidah takheun. Keudua, tapeubeuna ngon até putra arti kalimat la ilaha illallah nyan. Enteuk na bagi lom la limong, ilaha nam kan? Ila peuet, Allah limong, enteuk na bagi lom kalimat jih. Ha. Ha? Tapeubuet ngon anggota. Ha, tapeubuet anggota putra nyang ka tapeugah. Nyoe, ladôm peugah mantong, peubuet hana nyoe seumayang. Peugah mantong. Peugah mantong, buet hana nyang ka salah kan. Tapeubuet, ha, tapeubuet ngon anggota. Peutama ilée takheun ngon lidah. Keudua, tabeunar ngon até, basa Aceh tapeubeutôi. Keulhée tapeubuet anggota. Berarti keuseumpurnaan fardu iman dan keuseumpurnaan iman lhée peukara. Toh-toh lhée. Peutama kheun lidah, keudua tapeubeutôi ngon até, keulhée tapeubuet ngon anggota. Nyan beuna lhée peukara. Seureuta taikot ijma. Ijma nyoe mupakat ulama. Hah? Ijma nyoe mupakat ubena ulama. Meusti lagée tanyoe mupakat mulod, oh. Doh ijma awak. Karena tanyoe umat Nabi Muhammad tuha taikot peuet macam. Peutama lé Al-Quran, keudua hadis, keulhée kias, peuet ijma. Apabila Quran hana meuteumé huköm, eu bak hadis. Meunyoe lam hadis hana meuteumé huköm, eu kias. Nyoe kias hana meuteumé huköm, kiban nyang kheun lé ulama. Ya, kheun ijma ulama kiban ulama. Gim hareuem. Berarti nyoe bak ulama geupeugah hareuem, maka hareuem ju. Berarti ijma ulama mupakat. Lagée tanyoe mupakat mulod, rabu droe, lasa droeneuh, lasa droeneuh, rabu droeneuh. Soe nyang lheueh mupakat uroe nyan, ya. Umpama lhée uroe lasa, limong droe teuk uroe rabu. Soe tiga? Tiga rabu. Ha, berarti ijma jih uroe rabu, walaupun nyoe dua nyoe berarti hana kuat ni. Ya? Nah. Toh-toh ijma nyoe sahabat nyang peuet nyang ka taturi tanyoe. Walaupun hana meurumpok. Ya, kina tanyoe meuiman, tameuiman keu ureuëng nyoe. Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq. Jadi Abu Bakar na aneuk bék na salah dua boh. Pertama Siti Aisyah nyang kawin ngon Nabi Muhammad, kedua Asma. Ha? Umar. Ha, Umar nyoe na aneuk jih meukawen ngon Nabi Muhammad, lé Zainab nan. Utsman meukawen ngon dua boh aneuk. Pertama lé Ummi Kalsum, nyang tuleuet, tuleuet Ruqayyah. Nyan dua pokoknya. Ruqayyah, Ummi Kalsum, dua boh aneuk Nabi Muhammad, udah meukawen lé Utsman. Mandua meukawen nyan. Yalah, nyoe kheun bahasa Aceh bah. Pulang alé, ya. Nyang meninggal saboh, nyang pulang kawin ngon adoe pulang. Ah, man nyan dah kheun bahasa Aceh, kan agak sagai. Hana sopan bahasa. Ali radhiyallahu anhum. Jadi, peuet droe nyan, peuet droe sahabat Nabi beuneuteupeu, dua droe meulintée, dua droe sahabat. Dua droe meulintée, dua droe ayah tuan. Nyang namun watée talingkup sahabat Nabi. Ayah tuan. Ayah tuan ngon Nabi. Pertama lé Abu Bakar. Abu Bakar nyoe sahabat Nabi. Ayah tuan geuh, pakon ayah tuan? Karena Siti Aisyah aneuk miet mantong geupeujodoh lé Allah Taala ngon Nabi Muhammad. Keu tuha, ka lhée saboh. Nyang keudua Umar, Umar na aneuk geuh bék na salah Zainab, geupeukawen ngon Nabi Muhammad, aneuk Umar. Ka ayah tuan lé. Utsman. Nah, gobnyan dua boh ju geumeukawen ngon aneuk Nabi Muhammad. Ka dua kali. Dua kali, kan? Dua kali ayah tuan. Makanya undang-undang syariat Nabi Muhammad, apabila tanyoe tameukawen ngon kak, jeuet cok adik. Apabila meuninggai kak, adik jeuet cok nyang item. Meusti tanyoe meukawen ngon kak meusti. Malée. Nyang item pun malée, kadang tanyoe akai, kadang paih meuninggai kak, adik kadang akai. Tinggai aneuk, aneuk tek, daripada nyang gulée gob, kan dah hira keudroe tu. Ah, meusti, pulang meuninggai nyan agak akai, meusti awai meuninggai kak. Beli aneuk nyang pih item adik jih. Ya. Mungkin Utsman nyoe ureuëng geuakai, makanya item lé nyang tuleuet nyan. Ha, Utsman. Nyan berarti meulintée Nabi. Nyang keupeuet Ali, nya Ali nyoe Fatimah, na aneuk geupeugah Hasan Husein cucoe Nabi. Ha? Ali radhiyallahu anhum. Nya anhum ramé. Huwa, huma, hum. Nyoe huwa sidroe, huma dua droe, hum. Ha, keu nyoe tabeuet Arab hum. Pasti watèe tameudoa tanyoe nyoe sidroe teuh, nyoe ureueng inong, Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Meunyoe ureueng agam, Allahummaghfir lahu, sidroe. Nyoe dua droe meuninggai ureueng bareungan, Allahummaghfir lahuma, kok payah takheun doa. Huma. Ha. Kon dua droe. Ha. Meunyoe ramé meuninggai nyan jeuet takheun hum. Allahummaghfir lahum warhamhum. Hum nyan ramé. Nyan na muphom nyan hum. Ah, hum kah? Makanya tanyoe takheun doa arwah nyan ahli baitihim ka him. Berarti nyan ramé. Hum ngon him sama cit makna. Ya, berarti nyan ramé. Radhiyallah. Radhiyallah nyoe ureueng ka geuridha lé Allah Taala. Soe geuridha lé Allah? Anhum. An? Daripada mereka itu. Mereka itu tu Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.